Aduh, sakitnya gigi kan. Terbaru. Dek akal. Sakit gigi mah. Yo dek asa babe. Makan parawe di mah. Tulah kau cangok bana. Makan parawe kau makan di jencenya. Cara no beja mah. Beko gelage ha. Dek kau bantu nasi kau untuk apa kau ke sawah mah? Hai ayam beb. Buruk bana bano dia mah. Baru ada kejadian kok. Buruk ndak baru ado dia ba ako. Seselitif bana di kok mah. Indah usah dipikirkan bana lah dia. Rasa kialang dak kadek musang. Siapa kaju dari nyampol lebih kok. Oi adik mangaba manuang tak isa mangana untuang udah cali adik marah uang apa adik sadang galau mangko adik tanpa risau iko pale boy zaman now nada datang mambao acinto nada datang mambao acinto. Udah usah mama kak, udah aden sadang sama garaman den batang babangka. Bida sadang sakit gigi, garaman den nyeri-nyeri, nanti sisa makin tinggi. Oi udah, capek lah pai. Oi udah, capek lah pai. Ondeh adia usah capek tarabo Kusi bangka beko sagadang kapalo Adia juo beko nang tania yo Pipi tempang batuk durian balando. Oh, kau tadi dia mukulnya bentuk manusia planet yuk. Yo adia tuh prabobana. Coba adia mengecek lemah lembut pasti cegah lagi adia. Angga udah gini sok perhatian. Nenek tahu ada udang di balik bawang. Kalian udah wadenlah gali gaman. Beko disiram jo air palambahan. Manga adia kini capek lah emosi penyakit adia beko komplikasi. Aden etong yuda 1 sampai 7 kok ndak pai. Udah aden bubu. Ayo udah dah. Di tengah. Cie. 2 3 ampe 7. 5 6 dah ada dia. Dia nak capek. Ayo dia capek dah. Ya.